130 шықәса инареиҳаны изхыҵуа, амҳаџьырра иахаану, аԥсуа жәлар ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Лыхнашҭа асимволқәа ируаку аҭәаҵла ду хәархьла иԥҟан мшаԥымзазы. Ари ахҭыс ҳтәыла ахы аҵыхәа ауааԥсыра зегьы рхатә хьаак еиԥш ирыдыркылеит. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иҟалаз ахҭыс ахылаԥшра аиҭеит. Азинхьчаратә усбарҭақәеи ашәарҭадаратә маҵзуреи ирыдиҵеит ацәгьара зуз рхаҭара шьақәдыргыларц. Лыхнашҭа иҟалаз авандализм афактала ашьауӷатә ус хацыркын. Еизго аматериалқәа рыла иаанкылан ҩыџьа аишьцәа Багаҭелиаа. Аха ари ахҭыс акәша-мыкәша ацәажәарақәа нымҵәаӡеит. Убри ашьҭахь ицәырҵит анонимтә информациа. Лыхнашҭа игылоу аҭәаҵла аԥҟара еиҿкааҩцәас иамоушәа, уаанӡа депутатцәас иҟаз Михаил Сангәлиеи Дмитри Арӡынбеи. Гәыԥҩык Лахааи Дәрыԥшьааи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Киутери рахь ашәҟәы рҩит, ас еиԥш аинформациа ахәшьара арҭарц. Аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура официалла ирыларҳәеит, анонимла иаладырҵәо аинформациа ииашаӡам ҳәа. Ус шакәугьы, лаҵарамза 17 рзы Лахааи Дәрыԥшьааи гәыԥҩык еизыргеит, Аԥсны Ахада даауеит ҳәа рылаҳәаны. Аха иазгәаҭатәуп, Дәрыԥшьтәи алхырҭа ҭыԥ аҟынтәи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс иҟоу Беслан Ҳалуашь иажәақәа рыла, убри аҽны аизара шыҟало иара аӡәгьы ишиеимҳәаз. Сара Дәрыԥшь иалырхыз, нас, депутатк иаҳасабала сара исыздырӡом, Дәрыԥшь актив еизаны аҳәынҭқар иоума, аԥыза-министр иоума, даҽа чынуаҩык абра уааи ҳәа аниарҳәо, саргьы убри, нас, исаҳар ҟалон, исарҳәар ҟалон. Сара сахьрыдҵаалаз, ишсаҳаз ала, аҳәынҭқар даауеит, шәааи ҳәа раҳәаны инеит ҳәоуп сара убри ахҭыс шыздыруа. Дәрыԥшь актив еизаны, ақыҭа еизаны, аҳәынҭқар ҳәа акы ҳаргәамҵуеит, хҭыск еибаҳҳәар ҳҭахуп ҳәа рҳәар рҭахызар, ма саргьы сгәырҽанырҵон ҳәа сгәы иаанагоит, аҳәынҭқар ишҟагьы, нас, ауаа нашьҭны иарҳәон ҳәа, убасоуп сара ишыздыруа, уи уахҭыс убас иҟан ҳәа сара исызшәаҳәаӡом, саргьы исыздырӡомызт, нас, Дәрыԥшь салырхит сара, Лыхны еизаны активқәа, Лыхааи Дәрыԥшьааи еизаны аҳәынҭқар уааир ҳҭахуп, ҳуацәажәар ҳҭахуп ҳәа ауаҩԥсы дышинырҵаз саргьы исыздырӡомызт убри аҽны. Убри азыҳәаноуп саргьы сзалахәымыз, аха даҽакала ҳара, сара иахьынӡаздыруа, гәамҵрак ыҟазар, гәынамӡарак ыҟазар, даҽакала аибаҳәашьа, даҽакала уи аус ӡбышьа, иахьа аамҭа убас иҟалеит, аинтернет хархәагақәа рҿы егьараан иакәым анырҵоит, ишахәҭам ала ицәажәар ҟалоит, уи иаҿыҵганы ишакәым ала ацтәалхрагьы имцхәуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аинтернет аҿы иара аҳәынҭқар ихьӡалагьы иакәым ананырҵо ыҟоуп. Уи иаҵанакӡом, аинтернет иҭало аинформациа ҽнак-ҩымшала иԥсоит. Уи аинформациа ауаа ирхашҭуеит. Иара убри апроблема азыҳәан иҟаз аинформациагьы уи уаҩԥсы агәра имгаӡеит. Урҭ ахацәа уи рхы иаҭәыршьо аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Урҭ Аԥсны еиҵырдыруа ауаа роуп. Иакәым аинтернет хархәагақәа рҿы ианырҵазаргьы, убри убас дара рхы иақәнадыргеит ҳәа ихазҵаз сара ауаа исыздырӡом. Урҭгьы, нас, ауаа пату зқәу, ауаа Аԥсны инхо, Аԥсны аџьабаа збахьоу ауаа роуп. Иумҳәар залшом аизара анымҩаԥыргоз амш аҽны акрызҵазкуа аиубилеитә рыцхәша згәарҭоз ҳтәылаҿы. Лаҵарамза 17 рзы 30 шықәса ҵит ҳареспублика адәныҟатәи аполитикатә интересқәа ахьчоижьҭеи Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны анапхгара аҳәаанырцәтәи асасцәа рыдыркылон, аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥысит. Еиҿкаан иакымкәа-ҩбамкәа аусмҩаԥгатәқәа, урҭ ихы рылаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳтәылаҿы иҭыҵуа «Нужная газета» ателеграм-канал аҿы Дәрыԥшьи Лыхни ақыҭақәа рахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа днарышьҭӡом ҳәа иркьыԥхьыз аинформациа ахьынӡаиашоу аилкааразы ақыҭақәа рхадарақәа рхаҭарнакцәа ҳрыҿцәажәеит. Уи аҩыза смаҳац, са Лесан ара ацәажәара анааз, аха Лыхааи Дәрыԥшьи аҳәынҭқар ҳқыҭаҿ дҳамбароуп ҳәа уи аҩыза аӡәгьы имҳәаӡеит. Уи аҵәалаҵаракгьы иаԥсам. Уи амшалоуп иара аизарагьы изааз вообще. Ара Лыхааи Дәрыԥшьи зегьы иаӡамызт. Ус ҳаҳҿынтәгьы, Лыхнытәи актив, ақыҭа актив ыҟан аҷкәынцәа, Дәрыԥшь аҿынтәгьы убас иҟан. Нас ақыҭа рызегьы еизганы ара уи аизара аӡамызт. Ирҳәаз ҳгәамԥхаӡеит, ҳдепутат изы 15 шықәса ара аус ҳациуан, ҳганаҿ дгылан, иганаҿ дҳгылан, ҳарҭгьы ҳгәамԥхаӡеит аинтернет ианыз. Иаҳдыруеит, нас, аҵәы заларҵо уи ус ҟазшьас ирымоуп ауаа. ҩыџьа пату еиқәырҵар ахԥатәи дшьҭҵоит, уигьы ауп. Иҵегьы аԥсуаа хәыҷык ҳхәыцроуп, ас ҳарԥшӡаӡом, ҳарԥшӡаӡом. Ари ациганцәа изыӡырҩуа абарон дрымоуп. Ҳарҭ ҳазегь ҳаиҟароуаахт, иҽеиӡам. Дәрыԥшь ақыҭаҿы абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Анатоли Гәымбеи уи ихаҭыԥуаҩ Анатоли Тәанбеи ари аинформациа ииашаӡам ҳәа ҳарҳәеит. Ҳаԥсны иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу даара ирацәаны абас аинформациақәа ииашақәам ирацәаны иҟоуп. Хәыҷык ҳара ҳаҩнуҵҟа Аԥсынра ирацәоуп апровокациақәа. Ана аӡәк иҳәоит, ара аӡәк иҳәоит. Ара оппозиционерцәак рҳәоит, егьи аиҳабырак рҳәоит, ас ыҟоуп, ас ыҟоуп, аха уи еиԥш, абри еиԥш, апрезидент Дәрыԥшь ақыҭа даарышьҭӡом ҳәа, уи еиԥш ҟалашьа амаӡам. Аӡәгьы далацәажәонгьы иаҳмаҳацт. Уи еиԥш ҟамлаӡацт. Уажәы уи еиԥш азҵаара иахашәҭызгьы уамашәа иаҳбоит. Аурыс иҳәашьала сплетниқәа раҵкьысгьы ҳаиааироуп, хәыҷык азхәыцра аҭахуп, иахьак саҳаит ҳәа, ана аӡәк иоуҳәо, ара аӡәк иоуҳәо, ус ииашахом. Исхысҳәаауа, уажәы дырҩегьх иҟоуп убас, нас, ацәажәарақәа рацәаны иҟоуп. Ажәлар ианраҳалакгьы, иааины ҳара иҳазҵаауеит, уара, абри абас иҟоума? Ҳаргьы иаҳҳәо ҳҿамшәо убас еиԥш ҳҭадыргылоит. Апрезидент ара уажәы ааигәазны иҟан, нас, маи 10 рзыҳәан аныҳәа ду ҳаман, аиҳабыра зегьы ара иҟан, авице-президент дыҟан, апремиер дыҟан. Абарҭ зегьы абра Дәрыԥшь ақыҭаҿы, абри аныҳәа анымҩаԥыс ашьҭахьы астол аҿгьы еидтәалеит, ибзианыгьы ацәажәара мҩаԥыргеит. Сара убра ахьыҟаз ажәакгьы убри аӡбахә ала аӡәы имҳәеит, апрезидент иоума, даҽаӡәума, уа са саԥхьеит асоцсетьқәа рҿы персона нон грата ҳәа Лыхни Дәрыԥшьи. Зынӡакгьы иҟаӡам уи еиԥш иҟоу ацәажәара. Лыхны иҟаӡамызт, зынӡакгьы иҟамлаӡеит. Са санаԥхьа, абри иаҳа иаамбаӡакәа шьоукы акы рҳәама, акы, аха публично зегьы ахьцәажәоз уи ажәа ыҟаӡамызт зынӡакгьы. Џьара кулуарно акрымҳәақәазар акәымзар, агьырахь зынӡакгьы ҳарҭ, са исмаҳаит убри еиԥш. Абраҟа иумҳәарц залшом иара аҭәаҵла ахаҭа иахьатәи аҭагылазаашьа. 150 шықәса ишԥытуаз еиԥш, сынтәагьы иԥытеит. Аԥсҭазаара иагьа иԥнашәазаргьы, ахы аҵамырхӡакәа абыӷьқәа ылганы, иҽырба-ҽырбо Лыхнашҭа иҭагылоуп. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.